this is it, mga kasangkay. Maagang maaga na naman tayo. Maaga tayong kakain ngayon kay nakaluto tayo ng gabi. Dagmay ha amon, mga kasangkay. Amo ini. Tapos may-ada kita bulad. Oh, kompleto rekado na yun. Tapos may sawsawan pa. Basta kay naglalaway na ako, naglalaway. Mangaon ta ninyo, buntag pa ron, alas 6 pa lang, pero mukaon ako kay, siyempre ako nagluto, guys, kinahanglan mukaon pud ko dayon, oy, kay ang hamot pa lang, guys, mahamot, mahamot hiya. So, maon na ta ninyo. Ang ating ulam, oh. Dili, nag-aso-aso pa. Kung gusto niyo mukaon, paghimo mo ay kay layo mo. Pero kung duol ta, mangaon ta ninyo tanan. So, let's eat, mga kasangkay. Oh, na. Sabaw-sabawan pa wa nato. Na. Oy, ayaw hini. Kay makaturog kita hin aga pa, charot. Siyempre, nana siya sili. Ibutangan naton sili. Harang ba, harang? Daw kutsara. First bite. Bulad. Ay, na, kuan. Ba, bulad. Ano niya? Ito. Ano ta ninyo? Diba? Maharang-harang, guys. Bulad. Sawsaw suka. Maaga tayo nagising, guys, kay may advisory. Brownout, alas 12. Natulog ako 12. Di bumili na ako ng kandila. Para may magamit tayo. Tapos nagising na naman ako alas 4 para mag-prepare nitong aking ulam. O di, naluto na siya. Pero, hinanda ko to. Gabi sana, panggabi sana na ulam namin to. Hindi na kaya ng oras kay masyado ya kakuti. As in. Kay espada man ini hiya. An gabi nga ning hagtaas, an extension nga parang gamot. Espada ini hiya, guys, espada. Diri hiya pal-ak. Ayan, guys, oh. Nanta ninyo. Aha. Ha? Pag matyaga kayong magluto, makakatikim kayo ng masarap na gulay. Fresh pa. Diba? Bye-bye. Thanks for watching.